Şimdi insanlar içtimaiy ağlarda körüşeler, laf eteler, munaqaşa eteler ve böyleliknen böyle bir subet arasında Ernest degen bir arqadaş teklif etti. Misal içün, dey, ailemizde biz ana tilimizde laf etemiz, balanı bu müitte yetiştiremiz, amma belli bir zamanda balalarımız başlay internet vastasınen bir şeyler ögrenmege ya da oqumağa, işte, oynamağa, er şey rus tilinde, ana tilimizde iç bir şey olmağanı içün, onıñ içün böyle bir oyunlar saytı aqılğa keldi, teklif etildi. Ebet, başta ömür arqadaşım teklif etti, yaparmısıñ, yoqmısıñ, men birden istemedim, böyle maña sanki o kerek dep, amma soñ baqtım, tüşündim, kerçekten bu bizim içün pek kerek ve seve-seve bunı yapamız. Çipçe, bu pek küçük balaçıqlar içün oyunlar. Meydançıq artıq büyükçe balaçıqlar, mektepke başlağan ya da endi oqumağa bilgen balaçıqlar. Bayquş, bu balaçıqlarımız içün Masallar, gece yatmazdan evel masallar seslendirilecek, zaten endi var, inşallah kösterilecek. Ebabil, bu şiiriyet, yani qırımtatar şiiriyeti, balaçıqlar edebiyatından misaller, örnekler ketirile. Pencere, bu umumiy oyunlar, yani endi büyükçe balalar ve büyükler içün de, ve oyun arabası da cümlemiz içün şeñ ve eglence oyunlar.